Ich lesen und schreiben für Anfänger. German reading and writing for beginners. Erzählte Märchen. Narrated fairy tale. Es war einmal ein kleines Königreich mit einem See in der Mitte. Once upon a time, there was a small kingdom with a lake in the middle. In einem besonders heißen Sommer, in one particularly hot summer, regnete es überhaupt nicht und der See vertrocknete. There was no rain at all and the lake dried up. Die Menschen wurden unruhig und traten vor den König. The people became restless and came before the king. Es hat so lange nicht geregnet. It has not rained for so long. Unsere Felder liegen brach, sagten die Bauern. Our fields lie fallow, said the farmers. Es gibt keine Fische mehr. There are no more fish. Wovon sollen wir leben? Fragten die Fischer. From what we supposed to live on? Asked the fisherman. Rettet uns vor der Katastrophe, guter König. Save us from the catastrophe, good king. Drängten die Frauen und die durstigen Kinder weinten. Urged the women and the thirsty children cried. Der König schickte seine 4 Generäle aus. The king sent his 4 generals out, in allen Himmelsrichtungen nach Wasser zu suchen, to search for water in all directions. Der erste General fuhr nach Osten, dem Sonnenaufgang entgegen. The first general drove to east toward the sunrise. Der zweite reichte nach Süden zu Staub und Hitze. The second traveled south to dust and heat. Der dritte fuhr in Richtung Westen, wo die Sonne verschwindet. The third drove towards the west direction, where the sun sets. Und der vierte folgte dem Abendstern. And the fourth followed the evening star. Sie suchten bei Tag und bei Nacht und Tag
oben und unten. They searched by day and by night and day, above and below. Sie suchten überall, aber umsonst. They searched everywhere, but in vain. Drei der Generäle kamen mit leeren Händen zurück. Three of the generals came back empty-handed. Doch der General, der sich nach Norden aufgemacht hatte. But the general who had set out for the north war entschlossen, seinen König nicht zu enttäuschen, was determined not to disappoint his king. Erreichte schließlich ein Dorf in den kalten Bergen. He finally reached a village in the cold mountains. Als so am Fuße der Berge saß, as he sat thus at the foot of the mountains, näherte sich eine alte Frau und setzte sich neben ihn. An old woman approached and sat down beside him. Der General deutete zum Horizont und sagte. The general pointed to the horizon and said, Ich komme aus einem wundervollen Königreich. I came from a wonderful kingdom. Aber es hat dort schon seit einem Jahr nicht mehr geregnet. But it has no more rain there since a year already. Könnt ihr mir helfen, Wasser zu finden? Can you help me to find water? Der Alte führte den General bergauf und brachte ihn zu einer Grotte. The old one led the general uphill and brought him to a grotto. Wir haben in unserem Land auch kein Wasser, sagte sie. We don't have water in our country as well, she said. Dann deutete sie auf einen Eiszapfen in der Höhle und fuhr fort. Then she pointed to an icicle in the cave and continued. Wir nennen das hier Eis. We call this here Eis. Nehmt davon und euer Königreich wird niemals mehr Durst erleiden. Take from there, and your kingdom will never suffer thirst anymore. Der General brach ein riesiges Stück ab. The general broke off a huge piece. Lud es auf seinen Pferdewagen und eilte nach Hause.
He loaded it onto his horse cart and hurried to home. Als den Königshof erreichte. By the time he reached the royal court, war der große Eiszapfen zu einem kleinen Eisbrocken geschmolzen. The large icicle had melted into a small chunk of ice. Niemand bei Hofe hatte jemals Eis gesehen. No one at court had ever seen ice. Und alle bestaunten es mit Verwunderung, and everyone admired it with amazement. Das muss ein Wassersamen sein, rief einer der Minister plötzlich aus. This must be a water seed, one of the ministers suddenly exclaimed. Der König befahl, den Wassersamen sofort aussehen zu lassen. The king ordered the water seed to let be sowed immediately. Während die Bauern ein Loch ausgehoben, schrumpfte das Eis in der Sonne weiter. While the farmers dig a hole, the ice shrink in the sun further. Sie legten schnell den Samen ins Loch, doch bevor sie ihn mit Erde bedecken konnten, war weg. They quickly put the seed in the hole, but before they could cover it with earth, it was disappeared. Das verwirrte und besorgte die Bauern sehr. This confused and worried the farmers a lot. Sie geschaufelt in der Erde, sie gruben tiefer und tiefer. They were digging in the earth. They dug deeper and deeper. Sie suchten bis in die Nacht hinein nach diesem merkwürdigen Samen. They searched into the night after that strange seed. Als der König bei Sonnenaufgang herantrat, fand die Bauern schlafend neben einem großen Loch vor. When the king approached at sunrise, he found the peasants asleep beside a large hole. Neugierig schaute hinein und rief überrascht. Curiously, he looked inside and exclaimed in surprise. Wacht auf, meine Männer! Der Wassersamen ist aufgegangen. Wake up, my men! The water seed has risen. Es ist Wasser in dem Loch. There is water in the hole. Auf diese Weise war der erste Brunnen entstanden. In this way,
the first whale was created.